Hyundai Grand i10 2024. Lo que hablábamos de siempre, ya las cosas no son como antes. Este carro tiene 43.000 kilómetros más o menos. Anda un ruido en la dirección, pero bueno, hemos estado desarmando y revisando porque realmente no son rótulas. Suena como aquí en el motor electrónico, pero la cosa es que también suena apagado. Entonces también podrían ser las cruces. Cuando el problema es el motor electrónico, el problema es arrancado, pero si apagado también suena, podría ser la columna de dirección o las cruces dañadas. Y bueno, en este caso hicimos más pruebas, desarmamos la columna de dirección y el problema está en la cruz de arriba de la columna de dirección. Aquí lleva una, que es la parte de abajo, lleva otra arriba, la de arriba es la que tiene el problema. Ya el cliente nos indica que ya lo va a llevar a la agencia por garantía, pero la agencia no lo pasó por garantía, le dijo que no aplicaba. Bueno, no pasa nada. Esas cruces se cambian, bueno, no las venden, hay que cambiar toda la pieza completa o la columna de dirección. En la agencia si hay, pues vale bastante dinero. Vamos a conseguir una usada original en buen estado, vamos a reemplazarla y vamos a ir a probar este carro en carretera a ver si se le quita el ruido, pero lo más probablemente es que se le quite el ruido. Y aquí es lo importante de un buen diagnóstico para no hacer el cliente gastar innecesariamente y que continúe el problema. Aquí sacamos el muñeco, pero no era el problema. Creíamos que era una cosa, pero realmente era otra. Escuchen. Ok, entonces ahí pueden ver el video de respaldo que estábamos creyendo que era el muñeco el que estaba haciendo ruido, que eran las cruces las que estaban malas. Pero como siempre hay que revisar un poco más, quitamos el muñeco y volvimos a mover la dirección y sigue el ruido. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que ya es la columna de dirección la que está dañada. ¿Se repara? No, esto no se repara, hay que cambiar la pieza. Me van a acompañar a desarmar este i10 que tiene los plastiguitos casi que de agencia, pero tuvo que venir a Grupo Jetcan. Vámonos. Y bueno, esta es la servodirección usada que conseguimos, en teoría en buen estado. Vamos a montarla. Aquella, el juego que tienes aquí adentro es donde tiene el desgaste. Entonces aquí lo mejor es cambiar la pieza completa. Este es el famoso motor eléctrico. A veces le dejo una baquelita que lleva aquí adentro, pero este no es el caso porque el ruido es acá. Entonces, para sacar esto, bueno, si hay que hacer un poquillo de desarmadero. Tenemos que quitar bolsa de aire, cuerda, manivela, el muñeco abajo, unos tornillos que lleva por arriba, conexión eléctrica y sacar toda la columna de dirección completa. También tuvimos que soltar las manillas de los mandos de direccionales y de escobillas para seguir desarmando. Como pueden ver, aquí ya la tenemos en el suelo. Claramente hay que pasar algunos accesorios de una pieza a la otra para empezar a armar nuevamente. Qué hueco este 2024. Repetimos el proceso de armado. Y este Hyundai Grand i10 2024 quedó como salido a la agencia, compañeros, como nuevo otra vez. Y después de hacer la prueba de carretera, este Hyundai, otro vehículo más que se va con su dueño sin ningún ruido y ningún problema. Pero a veces son cosas que uno no puede creer, que un vehículo de este año con este kilometraje le esté molestando la columna de dirección. Cosas que pasan, pero buen diagnóstico, buena reparación y ya quedó la nave. WhatsApp 8451-2861 o call center 2203-2641 para citas. Talleres.